Það er komið góðu maður á línuna hjá mér sem að rekur hótel í dag og hér fyrir austan fjallin það Hermann Hreiðarsson með Strakta Hótels. Góðan og blessaðan daginn. Góðan og blessaðan daginn. Hvað að frétta ykkur hérna á hellu? Það bara stór gott. Þetta svona allt sængvæta áallum. Við fundum smá snjó svona til að Það þetta jólalegt næstu helgi. Já, nákvæmlega. Og okkur varði heldur betra og stróst. Við semst á sunnudaginn þá varum við að halda litlu jólin á Strakta. Bara hérna, gamalli hefð, svona, þegar jólin byrja í raunni, þá varum við að bjóða upp á fjölskyldu brans. Og hérna, það varum mæta jólasveinar og svo voru tónlistamenn á svæðinu. Til að spila undir jóladansinum. Já. Þið ætlaðum þetta að vera með þetta á sunnudaginu milli 11 og 2. Já. Mér er þetta frábær hugmynd. Ég vil bara koma því að framfæri. Ég var að mynda að lesa matseðlinn. Þetta er allt svo mikið gúmmuleg, rjómuleg, aspasúpa, úrvala síld og með rúbreiði og reyktur og grafin lax. Og svo að því að þetta nú brönns, það náttúrulega ekkin og beikun náttúrulega alveg nöðsilegt að pönnukökunar og sírópið. Ja, akkurat, sko, þannig að það eitthvað fyrir alla og þetta svona, ég bjó nú í Englandi í svona tíma og þetta var það sem að þannig fannst alltaf hluti af jólunum, að hitta Íslendingana að dansa í kringu jólatröð og fara með krakkana að hitta jólasinninn og fá að pakka og borða alveg íslenskan jólamat og þetta var einmitt í þessum dúr. Já, við erum kannski meira vön í þetta heima að það í rauninni kannski fyrirtæki sem að bjóða starfsfólki sínu á jólahlaborð og í rauninni fólk líka fara sjálft en kannski ekki alveg beint með börnin. Nei, akkurát, það er svona, það minna það allavega, þannig að við vorum alveg ákveðin í því að við þyrftum að gera eitthvað fyrir krakkana líka og þetta alveg, já, þetta lítið nú spennt fyrir minningunni hjá mínum börnum og líka sjálfum manni þannig að það gutti. Nákvæmlega. Þannig að við ætlum allavega að pröfa þetta og það lítið nú bara vel út, það komið til að versta bókunum inn, þannig að það verður stemning í salnum. Og maður sé líka verðinu nú bara steilt bara mjög í hóf líka. Já. 3.900 fyrir fullorðna og 1.000 krónur fyrir börn, 6-12 ára og frítt fyrir 5 ára yngri. Já, og svo fá það líka nammi og einhverja gjafi frá jólasveininum, þannig að, og ekki síst hátíðarskapið. Nákvæmlega. Já, og svo það breytaði upp á einu, það verður 20% afsláttur í versluninni, þannig að fólk vill klára jólainnkaupin, þá það kærkomið. Já, fyrir þá sem kannski ekki hafa ekki komið til ykkar, hvernig verslun eruð með? Þetta er svona, það úrval af vörum þannig frá íslenskum hönnuðum. Já. Úr henni með ýmsum bæði batavara og svo er matvara. Sér var það, þannig að þetta var svona bara til að byrja með ákvæða að opna þessa búð sem svona auka fjónustu en þeir eru alltaf gerti en svo hefur þetta bara virkað rosalega vel og ok, já, fólki hefur litist vel á úrvalið þarna af svona sérveru sem að sér ekki alls það. Nei, nákvæmlega, en svo eru þið náttúrulega búin að vera með jólahlaðbora, það eru mitt núna, hvað, 15. og 12. desember er það ekki? Jú, þá það nú byrja sko en það einmitt núna helgina, þá Guðrún Árný að spila hjá okkur ljúfa tóna yfir glæslum jólalabori og það hefur við vorum að það í fyrir að líka og það var rosalega vinsat hjá okkur, þannig að þetta lítið vel út. Já, ég trú því, hún líka æðisli sönguna. Já, hún næri ekki einu að spila alveg frábært andrúrslóttina. Hún og píanóð, það eitthvað samsetning þar á milli. Já, hún píanóð og hann yndi tvær rödd. Nákvæmlega. Fram í manni jólin. Nákvæmlega. En svo tók ég með eftir hún síðan í okkur að þið eru með í raunum matseðil í gangi alla daga og í raunni súpi dagsins og ýmislegt annað. Já, það er bara orðin mjög girtnilega matseðil, það alltaf verið að betri bæta hann dag frá degi og viku frá viku og núna þessi nýjandi hann hefur fallið vel í kramið
Já, það er gaman að heyra. En hótelið ykkar, þið raunni, þið búið, bjóðir raunni svolítið upp á svona fjölbreyttan gisti möguleika? Já, það ætti að vera eitthvað fyrir alla á svæðinu. Það alveg frá sameiginlegum baðherbyggjum upp í hérna svítu. Já. Fjölskyldu bústæður getur maður sagt það eru tvö herbergi og svo svefsófi alveg fyrir sex manns og með þeim private heita pott þannig að það eitthvað fyrir alla það nú ekki leðilegt nei en hemmi ég hérna hvet allar til þess að kíkja til ykkar núna helgina og einmitt á sunnudaginn í brönsin og ég vona þetta sé bara eitthvað sem komið til að vera hjá ykkur já það alveg klart þetta komið til að vera Þannig að byrja bæði jólinn hjá startinu og hellu búum og flestum íslendingum. Ég sé ekki frá mamma. Nei, nákvæmlega. Ég sé bara gamna heyrið þér og gangi ykkur alveg svakalega vel með þetta allt saman. Takk að ég kælega fyrir og ég hlakka til að sjá þig á sunnudaginn. Á sunnudaginn. Þannig að syngja með jólurinnum. Takk fyrir það. Segjum það. Já, bless.